5 awgrym syml i'ch helpu i gael eich swydd ddelfrydol. 1. Ewch i wefannau swyddi i chwilio am swyddi gwag cyfredol sy'n addas i chi. Gallwch ddefnyddio gwefan Cymru'n Gweithio i bori drwy amrywiaeth eang o opsiynau. 2. Gall y cyfryngau cymdeithasol fod yn ffordd wych o ddod o hyd i gyflogwyr o ddiddordeb i chi. Ceisiwch ddatblygu eich presenoldeb proffesiynol ar y cyfryngau cymdeithasol ar safleoedd fel LinkedIn. 3. Holwch eich cysylltiadau am y cwmnïau maen nhw'n gwybod amdanynt a chysylltwch â nhw'n uniongyrchol. 4. Defnyddiwch adnoddau ar-lein i ddod o hyd i gyflogwyr posibl sy'n addas i chi. 5. Tanysgrifiwch un bwletin swyddi i gael eich hysbysu am swyddi gwag byw ledled Cymru a chael y wybodaeth ddiweddaraf yn wythnosol am y swyddi sydd fwyaf addas i chi. Gallwch drefnu cyfarfod ag un o'n cynghorwyr gyrfa neu hyfforddwyr cyflogadwyedd arbenigol i gael cyngor a chyfarwyddyd pellach ar ddod o hyd i swyddi, cysylltu â chyflogwyr a pharatoi am gyfweliadau. Chwiliwch am Cyngor ynglŷn â Gwaith Cymru'n Gweithio am fwy o wybodaeth.